Helo, enw fi di Emyr Owen, dwi'n gweithio i Brosiect Tag a da ni yma heddiw yn Aberbranddu gyda'i Roel Jones yn sbio ar y gwaith mae wedi bod yn neud gyda ni ar y ffrwdwaith Maeth y Ddafad. Ga i mi edrych amdano fo. Wel, wnaethon ni joino'r tag ar y dechrau yn 2008. Oedd tagio electronig yn dod yn orfodol, so decidon ni wneud y mwyaf o'n ni gan fod ni goffod wneud e, a trial cael gymaint o wybodaeth allan o'r defaid yn ei gallu trwy recordio y tad a'r fam yr wyn, a wedyn pwyso nhw a trial iwso'r data ni i wneud penderfyniadau ar beth i gadw a beth i werthu a pethau fel ni. Mae Roel Jones yn rhan o ffrwdwaith Maeth y Ddafad sydd wedi cael ei ychwanegu tuag at Brosiect Tag sydd nawr yn ei 6 flwyddyn. Gyda ffrwdwaith yma, mae Roel yn canolbwyntio ar gyflwr sgôr i ddefaid gweld os hyn yn cael effaith ar perfformiad i wyn. Mae Roel yn gwneud y gwaith caled o dagu wyn ar enedigaeth ac yna ei cysylltu fyny gyda'i mama. Byddwn ni wedyn yn adeiladu bas data o gyflwr sgôr a pwysau byw y defaid mwyn mesur yr effaith ar perfformiad yr wyn. Yn ogystal â Roel, mae yna 5 ffarmwr arall yn rhan o'r ffrwdwaith yma, felly bydd cyfanswm o chydig dros 2,500 o ddefaid yn cael ei waneleiddio. Da ni'n mesur cyflwr sgôr y defaid ar 5 gwahanol adeg y flwyddyn. Unwaith cyn troi at y hwrdd, adeg sganio, chydig cyn wyna, ac 8 wythnos ar ôl wyna byddwn ni'n mesur cyflwr sgôr y defaid yn ogystal â pwysau byw yr wyn. Bydd hyn eto'n cael ei wneud ar adeg dyfnu. Da ni'n gobeithio cael canlyniadau cyffroes i chi erbyn diwedd yr haf yma. Sut mae pethau'n mynd gyda'r prosiect i Roel? Wel, mae'n mynd yn golew so far de. Ni'n still yn casglu'r data efe, heb cael llawer o ganlyniadau nôl to, ond ni wedi gallu iwso peth o'r condition scores i trial targedu wedyn. Trial targedu bod y defed mwyaf main yn cael bach o lle a bod rhywbeth os oes rhywbeth 3-10 wedyn bod hynny ddim yn cael cystell lle fe a bod ni'n gallu y mwyaf o wybodaeth dynnu, y mwyaf allwn ni'n gwneud gyda fe. Ti wedi cael help Leslie efo y bwyda wedyn, rasiant i gilydd. Sut mae hyn bod yn mynd lle? Ti wedi bod yn eisiau cec 34%? Ie, wel mae eitha diddorol, mae lot mwy o brotein yn y fe na unrhyw beth ni byth wedi iwso o blaen. A mae bach yn od mynd â un bwced mewn i'r lloc amser fydden ni arfer iwso 2.5 bwced felly. Dyn peth i ddod i fewn i ddechrau wneud y condition scoring, efo y da lle oedd o'n gweld y defaid yn edrych yn rhy dda lle, a lle oedd cymorth Leslie dweud dyna lle mae'n fod. Ti'n teimlo bod hynna, bod ti wedi cael traffaeth bod defaid yn edrych yn rhy dda lle na be o'n arfer? Na, fi'n credu mae'r defaid wedi bod yn reit gyson a mae'r prosiect wedi helpu ni cadw nhw mwy at ei gilydd. Sneb yn moyn defaid rhy dynau, ond allwch chi gael un faint o problems gyda defaid sy'n rhy dew hefyd, so cael y balans na'r peth mwyaf tricky fe. Mae ddigon rhwydd cael gyd o'r defyd yn dew, ond wedyn chi'n mynd i rhedeg mewn i problemau fel prolapse a bod nhw'n edrych ar ôl eu hunain mwy na'r wyn felly. Rôl Leslie Stubbings yn y ffrwdwaith yma yw i analyddio'r data a greu cymorth i ffermwyr. What do you hope to achieve with this project in terms of results, Leslie? Well, I hope that we can show that body condition is the underlying important, key performance indicator, KPI as we call them, to the success of a flock. I think when we did the pilot last year, there were the 3 farms involved, and we really just had from scanning through to weaning data. And that was really interesting because we had one of the best springs probably that we've had for years, you would agree, in Wales as well. Yeah. And what that showed was that actually the body condition score of the ewes at lambing, there was an opposite effect, so that the fitter ewes lost more condition, the thinner ewes
kept pace and actually started to gain a little bit, but there was a lot of grass around. Now, I think in a year where maybe we get a more normal spring, we would expect to see, of course, if the lean ewes haven't got enough to eat, they will struggle. Yeah. So one of the things about body condition that we're expecting to see is that it will, if you like, future-proof, bomb-proof. So it will take away this dreadful variable, which is the weather. If your sheep are in the right condition at the right time, you are much less likely to run into problems should things happen weather-wise that we have no control over. But also, just simply that by body condition scoring and getting the majority of your flock in the right range at the right time, you stop having the animals at the bottom end that let you down. Everybody's in the right frame, then that should make things a lot more repeatable, a lot more predictable. And I think, we've already been talking to the farmers about their feeding this winter, haven't we? Vanalised all their forages. Many of them have got some really good quality forages, so they need to feed just a small amount of the right amount of supplement, usually adding protein. And and two benefits there. One is it'll cost them less, but the second one is that feeding ewes and getting the best out of forage and not filling them full of concentrates like little pigs actually is better for them. They will perform better and we'll get better lambs. Mae mesur y fecal egg count yn ffordd dda i sicrhau statws iechyd uchel eich diadell. Mae ffermwyr i gyd wedi bod yn mesur ei fecal egg count gyda'r techion FECPAC Gen 2. Dyma Eirion Thomas o techion i drafod mwy amdan hyn. Felly FECPAC, pam na'n bwysig i'w ddefnyddio? So system i hwn yw i gyfri wyau'r llyngyr ac i monitro i weld ba lyngyr pa parasites sy yna. Mae'n bwysig iawn i bob ffarmwr i wneud hyn. Yn y lle cynta, os nag yw ffarmwyr yn defnyddio yn monitro beth sy'n digwydd, yn aml iawn mae ffarmwyr yn dosio defed a gwyn pam mae bod e ddim yn angen. Felly mae hwnna'n gwastraff o arian ar y dos a hefyd gwastraff amser pam ydyn ni'n neud e. A hefyd mae'n rhoi pressure ar y mwrthedd neu resistance i'r wyrmyr yna. Ac yn ail lle sydd yn gwrthwyneb i'r pwynt cynta, yn aml iawn bydd ffermwyr ddim yn dosio pan bod angen. Dyn ni ddim yn gweld o hyd pan bod y llyngyr ma'n effeithio nhw. Felly bydd yn gostwng perfformiad os ni'n misio neu methu'r infection na. Ac yn drydydd ac yn fwy pwysig, mae yna waith newydd wedi cael ei wneud, gwaith ymchwil wedi cael ei wneud yng Nghymru sy'n dangos bod y mwrthedd neu resistance i'r doses wedi tyfu dros y blynyddoedd diwetha. Felly mae wedi tyfu hefyd i grwpiau i doses newydd hefyd, i resistance gyda ni, beth oedd ddim gyda ni o'r blaen. A mae hwnna'n meddwl bod yna lot o resistance allan yna, meddwl bod lot o ffermwyr yn defnyddio doses sydd ddim yn gweithio'n hollol effeithiol. Felly, ni ddanas fi sydd mae'r FECPAC Gen 2 mae'n gweithio, Eirion? Ie, wel mae'r system FECPAC Gen 2 y G2 sydd yr ail genedlaeth o'r system FECPAC yn system newydd sbon sy'n defnyddio y we ac yn syml iawn i'r ffarmwr. Mae'r ffarmwr jyst yn casglu'r sampl o'r baw defyd, wedyn mae'n pwyso'r sampl ar y scales, dyn ni'n rhoi dŵr ar y benne a wedyn cymysgu yn dda o'r dŵr. A wedyn dyn ni'n mesur allan i fewn i'r cylinder, chydig bach o'r slurry solution, rhoi saline ar y benne, i gymysgu fe, a wedyn ni'n ffiltro allan, llenwi wedyn yr cyset mae i fyny, a wedyn mae'r cyset mae'n bwyro fewn i'r teclyn yma wedyn, a mae'r teclyn yn gysylltiedig efo'r cyfrifiadur, a mae yna raglen fyna sydd yn gyrru hwn, ac yn syml iawn mae'r teclyn yn cymryd llun o sampl, yn lanlwytho'r llun ar y we, a wedyn mae yna rhywun ar y we yn edrych ar y llun ac yn cyfri'r wyau ac yn gyrru'r canlyniadau nôl wedyn dros yr e-bost. A dim ond bod ffarmwr yn gallu prosesu sampl yn hawdd a gyrru cyfrifiadur, mae fe'n hawdd iawn i ffarmwr yn wneud. Nawr ydych chi'n gwybod y stori i gyd. Os ydych chi eisiau ffeindio allan mwy o wybodaeth amdan y ffrwdwaith yma, neu amdan Project Tag ei hun, neu hyd yn oed amdan y techion FECPAC Gen 2, dilynwch y link ar y sgrin.